Malɛ, cä rɛ nya ben kä yɛ walɛ. Cɛ nɛr gua̱ni kɔn diaal. Thilɛ sim ba bi thiec. Lakin tɛ mi lueek kɛ nyiee mari. Nyiee mari tɛ mi a liɛŋ ɛmɛnä. Tɛ gurum ti a thin ti ca rɔɔdiɛn yi. Especially in mandi ya kuɛnä. Tɛ gurum ti a thin ya rɔɔdiɛn yi bikɛ kueth kä online. Ba cɔkiɛn ba kä kueth ba ŋuni ba kä lɛl. Tɔr nä kɛ nonsense ni. Nyimaar mi liŋä. Cu rɔɔdu naŋ thin. Kä ciaŋ nuɔri nuɔri ya wä ŋɛ buar. Facebook ca kɔn diaal kɔn ŋi̱i̱c dɔp ti go̱o̱r, lakin cu gua̱a̱r nani bi thin cu i̱ pär wee. Cu rɔɔdu naŋ kä thil luɔt, ti thil luɔt. Honestly speaking, thil mi lat kä kɔn. Nöŋ kɛ ni na mi cual buar, let's say. Mi tɛt i̱ message mi gɔaa mi lat ina bi la na kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cuarɛ ŋä guic a lar mi jiɛ, lakin tɛt i̱ cä nɛn ti mi nɛn ti dit bikɛ kuëëth. Man ti cäŋ ni kɛn bikɛ kuëëth. Dit ɛlɔ̱ŋ kä ciɛ mat ɛn kɔn. Lakin jɛ ca nɔŋ nuɔri. No. Thɛ gua̱a̱m bɛ kɔn naŋ thi̱n. Ciek nuɔri ɣöö bɛ Facebook bɛ lɛ bɛ kuëëth, bɛ kuëëth, bɛ niŋ. Okay, ji̱ raar ti kɔn. Cä kɛ bä kɛ gɔaa kɛ kɛ mi la kɛ kɛn, lakin kɔn i̱ ti ŋot kä Africa nyiee mar cuɔn rɔɔdɛ naŋ thi̱n. Lanɛ ni mi gɔaa kɔn. Gaa ja kɛ ji̱ käny wala yɛn diaal cä yɛ ner. Na ca yak.